Yang itu artinya yang dihormati. Sang yang dihormati itu jit itu kata sang bandungnya. Ada kata Sang Arjuna. Oh, misi sang to. Rakan Ida Sang Dharma Wangsa. Oh, misi sang to. Begitu rakan Ida malih bin Sang Bima Sena. Rakan Ida Sang Nakula, Sang Sahadewa. Oh, misi sang, misi sang to. Oké, to. Ao. Ada paling tertinggi. Nyén to? Sang Hyang Widi, to misi sang to. Sang Tut, ah, barong sing Sang Tut té. Sing barong. Repot to. Jalan sih. Oké, to. To Sang Tut, mana mau budak to. Oké, to. Oh, berarti itu biu yang dihormati, biu yang dihormati. Mengudiang biu dihormati. Asal ngos banten, asal ngos banten, pasti biu ngumuk ditu. Nah, banten suci, pasti biu ngumuk ditu. Apa jemolé banten cak misi pir sangkis mélon, sing ada banten suci misi buah pir sangkis mélon. Apa biu? Oh, biu misi to. Oké, to. Men. Oh, berarti biu, biu. Karena biu itu nak dueg. Adi dueg? Yén biu itu setondén ya maan mabuah, sing lega ya maan. Adi kata, jani sepeg punyan biu, bé mani bén ya tumbuh. Bé buahné sepeg, bé mani bén ya tumbuh. Oké, to, ao, wiréh punyan biu bé maan mayasa kirti di gumi. Oké, to, nang. Man. Betul, betul. Ini di tempat buah Mardian. Apa buin raga jani mayadnya, sing dadi raga ngawag-ngawag mayadnya. Oké, to. Sang Sura meri yadnya ring Semar. Apa to? Kawin to. Oké, to. Oh, iya, matur, kawin. Oké, kan, teman, sadu. Oké, to, Man. Ngiring sané mangkin mapidabdab, jagi pacang aturang. Ané madan yadnya itu harus raga bakti, kita sayang. Tahu, dengan tulus ikhlas to, orang nanam baru. Tanpa nunas majeng ring alit-alit sané nunas pakalayangan, mangda mapupul ring jaba. Ring jaba sisi. Nang lanjut to. Oh, berarti yadnya itu mayah utang. Yadnya. Sing mengganggu, sing mengganggu. Terus lanjut. Lanjut, lanjut. Oh, anggo mayah utang. Anggo mayah utang, yadnya. Sing dadi anggo. Anggo awak-awak, no. Cek awak-awak, cek awak-awak, ya, awak. Belum itu, to. Puput, aturan ayah. Méh, ada Sang Arjuna dah. Ya kan? Bejo, bejo pembagaan itu Sang Arjuna bejo. Lari, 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 lari. Sang Arjuna, Sang Arjuna, Sang Arjuna. Sang Arjuna, Sang Arjuna, Sang Arjuna. Bakti. Aduh, aduh. Sang Arjuna sampun rauh mriki ring Gunung Indrakila. Lanjut, lanjut, lanjut. Lanjut, lanjut. Tualen. Kadiaan napi to? Ah, napi to? Napi mamangkin pikayun Ratu né sampun rauh mriki ring Gunung Indrakila. Tualen. Tiang, titiang Ratu parekan itu. Menawi ta ring utama mandala sampun kosakan, saking Jawa Tengah. Inggih, yén asapunika jak dua seratus jak ngerah genah, ngerah genah. Bung, ya kan, waduh. Ada madan ayo awane. Tanah lapah ke sitoran saya. Suang tanah mangké. Ngakanan lampak mangké. Mai kanang ét makan aja. Wiwit sing ngomong mesti buka. Itu tadi sang ni watak waca. Wit prayo mawi kenan jasa ni kesidanan cai. Bah, semongkono. Daerah lu. Daerah lu tuh. Ayo tuh, nyap lanjut. Nah, bawa motor. Mau tancap kayak. Nyap ini. Rokok lu, rokok. Rokok ya, ini. Ya, mungkin makan. Nah, dene udah dalam mungkin juga dia. Sampai nak maksud tu. Oke dah. Oh, nah, ganti woseng nunas cerita, eh. Oh, kita mau singkat, singkat, kejap. Oh. Singkat, singkat. Tidak, tidak. Yuk. Ini kan di dalam. Dalam aja. Tuh, sangut kan. Ada singkat ya. Ini anak, coba ke dalam jering kita ni cepok. Nah. Baik sangut otot kesap apa ya, minyak citan tu tersut, tersut. Nah, bawa, bawa. Nah. Dek, ada anu, Dek. Ada satu bupati nak pun nunas cerita, nah, kadung anu ni, anu sebelum. Adi, lama micet tu, nah. Lama apa tu? Dek, do. Sebetulnya sing ada gambar kita sih. Sing ada. Aktif. Adi, nu ke belakang nih, San, tuh. Adi, gambar anu apa tuh, cenik mau, nah? Oh. Karena anu tuh. Hal terbuka. Mana ini tangan? Ini cakap. Nyakat, nyakat ya. Oh, nyakat ya. Oh, ya, itu. Ayo tuh, ayo tuh. Sing nyak cetak gitu. Biasa cuma kan cepak gitu ya. Oh, ada sing nyak mencepak deh. Tuh, tuh. Ngetak kan nak dini kan. Beda. Mula perlu anu mic ke. Oke, guys, ada ngugul lah, kejadian munyi lah. Kan ngilis. Jadi kok kakek, kok kakek kita. Sekan kita keramaian, ya, diganggu. Berapa nasar, kan? Nasar? Pemargan dia kalau di mau rare. Minik nik. Mall si Pangulio. Ini berapa? 175. Ada sel, ada sel, ada sel. Inggih, pastika yang titiang sami sampun polih nunas panglukatan. Badini melukang ini mobil, ya jorok-jorok gitu. Hah? Cuma kan, dia lakukan, Mai? Oh, iya, Pak. Ih, ada menimah ngerekam ya. Paham, paham.